Kei ka hmuh dan hi simple te si. Buai tlak lo, buai rero hi thil ṭha tla ka ruat lo. Mi tampi sawn hin tulai ah online ti vek, Facebook ti vek a ra suah tikah an thinlung ih Kawl ṭong in khansa chiat timi, emotional feeling timi te kha, ziang kan ti ding, nasa tukin an langter tikah himi hin, duhdaw aw zet si ko nain, ṭhinluai awknak khi a tumter vivo maw tiin ka ruat. Taktak ahcun hua tum rero khal sehla Hakha Falam cu hua thei tla kan si lo. Maw? Nupi pasal ah kan nei aw, kan ṭong tiah le 90% cu a bang aw ṭheh. Zianghman hi a reason taktak vun zoh huat awk dak ding hi ka hmu lo. Ziangahtile, tahṭhimnak ah vun lak men sehla, nupi pasal, husband and wife maw? Khi innsang pakhat an dirh tikah duhning, an duhdan, pasal duhdan a bang lo, a nupi duhdan a bang lo, asinain nupa an si thotho. Khavek phun men ah ka ruat. Cutikah kan bang awk lonak te, himi zawn ahcun ka duh lo tinak te kha sihdan ṭin tuk loin maw Kawl ṭong hmang sehla, pungci cheh ciamco loin kan bang awknak sawn kha, khi upalam kan si zongah maw, zo kan si khal le, hriamtlai an si zong, hriamtlai an si lo khal le, especially church leader pawl nin maw, khi kan bang awknak zawn te pumkhat kan sinak, zawn kha, ziang si, promote tuah sehla cu tu hnakin kan duhdaw thei ding tiin ka ruat. Kan duhdaw awk lonak le rem aw lo vek ih kan umnak khi rel ciamco tla ṭul in ka thei lo. Ziangahtile nupi pasal cu hua taktak thei tla kan si lo. Ṭhen aw tiang in kan hua thei fawn lo. Kha kha keimah simple te ka hmuh dan si. Cule khami zawn ah thuanthu hi mino in thei zet vek, thei lo zet vek kan sinak lai um. Facts pahnih pathum ka vun lak duh. Cumi zawn ah ṭong thu ah Lai holh kan ti maw, Lai ṭong kan ti maw, taktak ahcun nupa ṭong thotho si. Buaipi ciamco tlak ka ruat lo. Kan consolidate thiam asile hi ṭong lian, ṭong upa zet, ṭong famkim zet ah cang thei tiin a ṭha zawng ka hmu men. Maw kha, tu ka nak khal Lai holh in thu i sut, kei in Falam ṭong ka ti ka lo sim tikah cun, that's okay. Si lo maw? Kawl le Kala ṭong vekin kha problem kan nei cuang lo cu a sinpi ṭheh ko. Cusin a pahnihnak ah, capital an timi khi Vuanci Pu Ral Hmung san lai in sacrifice in Chin capital sinak cu Hakha an ṭhawn timi thu vek khalah tui ṭha tein kei ka ruah sal tikah keimah lala khal ka rak buai zik ṭheu nain ka kum upa deuh deuh ṭha tein ka zoh sal tikah khavek men kha cu maina ka ruat lala. Ziang ruangah tile Hakha le Falam ti vek cu peng 40 te lawng si, population kan tam vivo tla le cu si lo maw, khua pakhat vek ah ka ruat men, zatkuat pakhat vek men ah khin ka vun ruat men. Khati zawng kha kan hmuh thiam si le, a dam thei. In lon e lon lo ti vek khal kha, lehhnu deuh ah ka rel ding ih taktak ah Falam mipi hrang khalah capital sinak ah Hakha a va ṭhawn hmanah Falam hrangah khin kei ka duh dan tla cun Garden City of a Chin State, Chinland tlan va tuah sawn sehla. Maw, India ah an khuanuam bik khi Bangalore si. Garden City of India si. Capital pi Delhi si ciamco tla khi uar um lem lo cu maw khi congested. Cunak a dai riahri te um theinak kha nuam sawn ti phun khin a ṭha zawng kan hmuh si le cu kan sinpi ṭheh ding tiin ka ruat. Cuihsin a pathumnak ih kan buai deuh ṭheumi, thuṭhimnak a sizung e ti vek, ka din hnei a ti vek, zet kan cawng ti vek khi an pick up hi an rel ciamco mi, ṭek ka tu Falam um ding khin a ṭhawn ti vek, keimah tla ka rak buai zet lai. To be honest. Asin ka vun ruah sal tikah in uk duhtu Kawl pawl hin si lo maw? In play rero men tiah ka ruat cu. Ziangahtile Mizoram lala vun zoh la, university maw college cu an duhnak hmun ah tuah theinak right timi self determination an neih tikah an duh ah Lunglei ah, an duh ah Sai ah, an duh ah, Aizawl an ret problem um nawn lo. Kannih cu cu aw ding tingtang in si lo maw? Falam ah um seh, Hakha ah um seh, Tedim ah um seh ti phun khan an ti tikah kan cu aw buai ṭheh tiin ka ruat. Curuang ṭha te kan vun zoh si le cu Kawl pawl hin maw, hiti vekin cu aw buai seh ti an play sungah an kasa kuat ah kan lut pang maw tiin ka ruat ṭheu. Khi kan ralrin ngaingai ṭul. Cu awktlak thil lo thil ah khin ṭekkatu umnak ke cuai kha kan buai rero hi buainak tlak si lo. Sizung tikah ka rin hnei ah um ti ve khal ziang. Falam ah um seh, Hakha um seh, population wen si men lo maw? What's wrong? Khati tiang khan a dam zong an hmu ding khan upa lam khal in kan zirh awk a cu thlang ding ka ruat. Cuihsin mi hrek in 1992, CNF, CNA kan va ṭhen awk ruangah ṭhen a phun maw? Hmuhdan bang awk lonak te um kan view men. Tui ṭuan rero khal miphun duhdawtu an si. A rak ṭuan cia keimah thawk an miphun duhdaw ih CNF, CNA din kan si ko. Khami effect te a sinak te kha kan pomdam thiam a ṭha. Maw kha? Tu khalah nau le pawl ka ti ko ding maw? Kum 4 lai um tlang kan si tikah keimah tla khi, keimah lam tla cun hotu ka rak si dah tikah huatnak thinlung taktak ka nei lo. Asinain minung timi cu emotion kan vun rat thinheng caan kan nei, thintawi caan a um ko. Asinain ka vun ruah sal rero tikah ka ruahmi cu tuihni tiangin CNF, CNA tuinau le pawl in carry on tuahtu hin political objective foundation kan rak chiahmi khan an feh vivo maw ti lawng ka interest mi si. Political objective ka ti kha self determination ti khan, kan political objective kan tumtahmi ah kan rak ret. Cumi cu a niam bik ah federal, confederation, asilole, ziang si Bhutan vek khin maw buffer state phun in, asilo sile cu semi independent, asilole, total independent tiang kha huap thluh ding self determination tin kan rak tuah. Tu tiang khin a nung lai tin ka ruat. Cumi si tikah lehhnu lam na thusuhnak khal khami rung lut sal ruangah detail deuh in ka vun sermon ding ih, khami bawng sungih, khami within the framework of, khami te a si kulh sung kha cu, that's okay. Asinain ziang khami thleng thei ding an kekar dan ahcun military wing kan ti ding, ralkap lam kha, nasa tuk ih, CGD nainganzi, CG awng min hmah nainganzi ziu e che awng min me ti phun khin na tuk in feh pang si le bah awl te. Ti sual awk awl te tin ka ruat. Cuhnakin front pathum kan rak ong. Diplomacy ahcun ziang si? Tantamanzi a setsanzi ah, tlangparmi pawl thawn thuṭhimnak ah National Democratic Front ah member 11nak ah ka va luhpi, keimah tlan maw kan lut. Khakha, ziang diplomacy ah front pakhatnak kan hlawhtling zet in ka ruat. Si lo sawm. Cuti vek thotho in, political wing a kan ti ding maw? Himi khalah a thupi tuk famte, tui kan tumtahmi kan miphun damnak dingah ziangtivekin, kan nunphung, kan ca lai maw, kan literature, si lo maw, kan sakhua ziangtivekin promote kan tuah ding ti zawn khalah political objective khalah tu tiang ahcun amah kelte na feh tein ka ruat hi. Cuti vek thotho in military, khalah a feh zet in ka ruat. Amah lawngte ralkap timi inn ah hi kan rinsan tuk asile, Kawl ṭong ka vun tel phahphah ding maw? CG timi khi emphasis na pek tuk asile, diplomacy le political tukin front pathum ah CG kha nasa tukin na tuah pang asile cu diplomacy le political khi a va ti buai thei. Cumi cu ka hmuh ngahmi a si. Thuṭhimnak ah CG a ya Chin pi ne ku sa piu kan si timi nasa tukin na fehpi sile ziang na palh ding. Diplomacy timi pengtin background bang lo na va si zungnak khan na fail thei. Tlangparmi lo lo kha an lo hmu sual thei. Yes. Cutikah balance zet in mi front pathum an feh sile nau le pawl khi no problem. Ziangte political objective amah kei lan fehpi, si lo sawm. Cuihsin military le diplomacy balance a thei dingin diplomacy kan timi cu ramdang pengdang khi si, ai ziang si, miphun dang khi si cuang lo. Kanmai, pengtlang lala le kanmai clan sung lala khalah Tedim maw, Mindat, Chu, Laimi, Zomi lak khalah diplomacy kha va ti siat tiangin military wing khi emphasis pek lo a si le cu, that's okay. A ṭha ko ding ti ka ruat. Ultimately kan kul cu political objective hi hlawhtling thei dingin ziang kan hmang? Military kan hman menmi si ko lo maw? Military lawng a tawk maw, a tawk lo tikah diplomacy kan vun hmang sisi, si lo sawm. Cumi pahnih kan political objective ka ti siat hlah seh. In the end, the end justify the means, ti a cang leh mei ding tiin ka ruat ti. Minung thil cu palh thei kan si ko, si lo maw? Hi pinawtu rem awk ṭulmi cu himi zawn ah kan political objective tiang ngah thei lo, military hi thu, usa kan pe tuk maw? Diplomacy, usa kan pe nuk ti kha cu balance sehla cu. That's okay. Problem kan neih ka zum lo. Lairam hrimhrim ah maw kha?